Ia, mynd yn ôl wrach at y cwestiwn cyntaf lly, o ran tai I bobl ifanc a wneud yn siŵr bod pobl ifanc yn cael y cyfle I gael mynd at dai lly. Eto, swn I wedi bod tai a gwaith yn gorau bod yn flaenoraetha ar gyfer unrhyw awdurdod mewn ardal wledig lly. Hynny yw, mae'n wneud yn siŵr bod gen bobl ifanc mynediad I dai a mynediad I waith yn amlwg yn sylfaenol yn hollol allweddol lly. Ac eto o ran tai, mae rhai pobl ifanc angen tai fforiadwy, mae rhai pobl ifanc angen tai i'w gosod neu i'w rentu, a mae rhai pobl ifanc angen tai falle i'w prynu. A beth sy'n bwysig ydy bod gennym ni rhyw fath o ddigon o ddewis yn y farchnad dai yma yng Ngwynedd mwyn ymateb I hynny. A dwi'n meddwl eto mae yna le I ni datblygu a gweithio llawer agosach efo'r cymdeithasau tai yng Ngwynedd lly. Mae cymdeithas neu cartrefi cymunedol Gwynedd wan wedi cael ei sefydlu sydd yn gyfrifol am tai rent ar draws Gwynedd. A beth sy'n bwysig yn amlwg ydy wneud yn siŵr bod yna gyflenwad o dai addas I bobl ifanc o fewn y stoc yna. Mae gan cartrefi cymunedol Gwynedd tua 6,000, 7,000 o dai yng Ngwynedd. Felly mae hynny yn agos I 8% o holl dai yng Ngwynedd merchnogaeth cartrefi cymunedol Gwynedd. Felly mae'n allweddol bwysig bod yna ddigon o ganran o'r 6,000 ar gael I bobl ifanc, fel bod nhw'n cymryd y cam cyntaf yna tuag at berchen tu neu rentu tu. Ac mae hwnna yn amlwg yn faes I ni ddatblygu mellach, ond mae tai a gwaith yn ymar ni'n hawliau sylfaenol ar gyfer pobl ifanc yn yr ardal yma. Sharon, dwi'n gweld hwn yn gwestiwn sydd yn berthnasol iawn heno yn y cyd-destun na Gisda sydd I galw'r gynhadledd. A'ch profiach chi yn fanno? Dwi'n meddwl, yr ateb I dy gwestiwn di, a I dim yr her I bobl fel ni ydy trio stopio pobl ifanc rhag dwad yn ddigartra. A ti'n gwybod, efallai yna, beth ni angen gwneud ydy lot fwy adnodda I gefnogi pobl ifanc cyn I chi hyd yn oed cyrraedd y sefyllfa bregus. Ac yn aml iawn, mi fysa ni'n gallu gwneud hynna oherwydd bod ni'n gweithio'n barod efallai cyn 16 oed efo chi. A dwi'n gwybod yn Wynedd, da'i'n sôn am Môn efo yma, ond dwi'n gwybod bod y bartneriaeth plant a pobl ifanc wedi ariannu peilot a mae cartra bo newydd sydd yn ei redag o I weithio efo pobl ifanc yn y gobaith cyn cyrraedd efallai Gisda, cyn cyrraedd digartra Môn, neu os ydy o wedi digwydd os da chi efo mewn llety preifat a bod pethau ddim yn gweithio allan, bod nhw'n gallu rhyw fath o gymodi bod y person yn canol os da chi isio I drio sortio hyn allan. Ond swn i'n dweud na'r her I ni ydy I drio atal pobl ifanc rhag ddod yn ddigartre. Mae'n anodd iawn bod yn berson ifanc yn y lle cyntaf, bod yn berson ifanc wedyn ac yn ddigartra ac mewn sefyllfa o fod yn ddi-waith fel mae lot o bobl ifanc ddigartra. Fe sydd yn oed yn fwy anodd heb y gefnogaeth. A dwi'n gwybod bod cyrff fel Gisda, digartra Môn yn rhoi lot o gefnogaeth, ond yn amlwg yn llwyr ddibynnol ar gyllid ac yn llwyr ddibynnol ar grantiau sydd yn aml iawn yn dymor byr ac mewn ffordd allan cael cychwyn ei gwaith da, ond wedyn bod hwnna'n gorfod dod I ben. Felly, yr her I ni ydy trio cael ymyrraeth cynnar fel y Ddirfon yn dweud, yn lle bod ni'n gadael yn pobl ifanc ddod i'r sefyllfa yma yn y lle cyntaf. Dwi'n meddwl na ni'n neud o'i gyd, ond yn sicr dwi'n siŵr fydda ni leihau o. Diolch Sharon. Lladd dau dderin efo un garag o'n un. Emma Lloyd o Wynedd. Di Emma yma? Mae ni Emma'n gynharchol iawn hynno. Ac yna Sarah Heath. Di Sarah yma? Sarah Heath. Canol. Yn canol. Na cwy cw. Iawn o lan bod y ddau gwestiwn. Gyn pwy mae'r microfon. Emma, gan I gwestiwn arall da? I'm over 19 years old, claiming housing benefit, and I want to go back to college. Why will I lose my housing benefit if I attend college? Right, I'm over 19 years old, claiming housing benefit, and I want to go to college. Why will I lose my housing benefit if I attend college? Ychwanegu at hwnna. Sarah, gan I gwestiwn gen ti? I'm hoping to attend a residential course in Holi Rhan in September, but I will not be able to stay there during the half term of the holidays. What options are available?
Cysyn ni hwnna, I'm hoping to attend the residential course in Coleg Harlech in September, but I will not be able to stay there during the half term and of the holidays. What options are available for homeless young people? Di o'n wir? Na chdi? Ydy? Na, mae'n dibynnu pa fath o profiad gweithio fi'n ygolion ag oedolion. Mae'n dibynnu eto os wyt ti'n sôn am gwrs llawn amser neu gwrs rhan amser na chdi yndi. Os ydy o llai na 16 awr, ddyla fo ddim effeithio dy fuddal. Yn amlwg os ydy o'n fwy na hynna. Let's get Emma in on this. Give us more about your personal experience, Emma, on this. Well, dwi'n 24, a dwi'n bod yn sbio mynd from that to coleg, a dwi'n mynd courses part-time yn llawn amser. A dwi'n mynd golli housing benefits fi, a beth dwi'n mynd wedyn. Ym mha goleg yn Bangor? A dwi'n blaen Be os ti'n fynd yn llawn amser? So sa'ch chdi'n golli dy fynd al tai? Sa'ch chdi yn mynd i Fangor i wneud y cwrs? Dwi'n colli job seekers fi, os dwi'n mynd coleg. So you're actively seeking work, so Yeah. os ydy ddim ar gael yn weithio, benefits yn stopio, os ydy hi'n strange, Yeah. ydy ddim housing benefits hen, benefits hen, so dyna dwi'n problem efo. Wel, mae hwn yn... A mae hwnna'n bolisi cenedlaethol, yndi? Mae hwnna'n ganllaw cenedlaethol sydd, yndi? Wel, Mae o'n bolisi cenedlaethol, dyna di'r ateb, mae'n ddrwg ni. Mae di bod ys blynyddoedd lawar. Mae, fel oedd y sawl i fyny fanna'n dweud, os da chi ddim ar gael i weithio, fydwch chi'n cael buddal cyffredin, rhywbeth, job seekers allowance neu dôl, neu beth bynnag chi'n alw fo. Ac wedyn mae buddal tai yn mynd efo y law yn llawn efo hwnnw. Mae'n mynd yn ôl braidd i'r hen batrwm pan mae eisiau i coleg, lle oedd chydig iawn o bobl ifanc yn mynd off i coleg i ffwrdd o adra, a dyna beth y patrwm. Di'r system heb newid rhyw lawer ers hynny. Pam o'n i'n fyfyriwr am hynny amser maith nôl, oeddech chi'n cael housing benefits a'ch chi'n gael o fyrwan, o'ch chi'n cael rent allowance yn ystod y gwyliau bryd hynny chwaith. Cos oedden nhw'n cymryd bod chi'n mynd yn ôl i fyw a dad a mam. Mae'r byd i newid rwan. Mae chwartar neu un o bob 3 o bobl ifanc yn mynd off i coleg. A di'r system heb ddal i fyny i ryw radda. Be maen nhw isio yn y pen draw ydy bod bobl ifanc yn mynd i coleg, ond bod nhw ddim yn talu. I think they want higher education, but on the cheap. Dio ddim yn rhad yna di. Os dyn nhw'n deitha chi ddwliau chi fynd i gael eich hyfforddi, chi gael gwaith gwell, fel nhw hefyd wneud siŵr bod gynnwch chi'r modd i wneud hynny. Yr person i fyny fanna yn gywir, 16 awr ydy'r hicyn. Ac mae penderfynu beth sy'n llawn amser a beth sydd ddim yn llawn amser. Mae'n medru bod yn ofnadwy o gymlaeth. Ac beth sy'n ni yn cynnig unrhyw un sydd yn dod i'r sefyllfa yna, i chi chwilio am rwy'n sydd efo gwybodaeth arbenigol, naill llai efo Gisda neu ella mynd i'r CAB hefyd, gyda nhw lot o wybodaeth. Ond mae yn anodd iawn penderfynu, ddylia chi wneud cwrs llawn amser. Mae chi penderfynu pethau fel, ydy astudio preifat pan ydych chi'n gwneud eich treithawd adra. Ydy hynna'n golygu bod chi'n coleg a ffeidio ar bod chi adra yn y clofft yn gweithio. Mae yna lot o rhywbethau i ffigur allan fel yna, felly mae rhaid bod yn ofalus iawn. Ond dyna be di cefndir o, di y system addysg estalwm i ddweud gwir, pan mae bobl yn mynd i ffwrdd. Yn eisiau diweddaredd. Ga i just cynnig i Emma, ga i gynnig i Emma efallai fel oedolyn, bod chdi efallai'n dod at Gyrfa Cymru gael cyfweliad fel oedolyn yn Gynarfon, ac yn sicr sy'n ni'n gallu sbio mewn i'r rhwystra yma, ac efallai sbio ar opsiynau eraill. A hefyd ar ddiwedd dydd, os ti'n difyddsoddi amser mewn cwrs llawn amser, ti eisiau gwybod ar ei ddiwedd o, yn herma cyflogaeth lle mae'n mynd i arwain ni. Felly yn sicr, dwi'n gwybod bod chdi'n gwybod lle mae'r swyddfa yn stryd llyn, felly swn i'n gofyn i chdi ddod i'n gweld ni. Hapus efo hwnna yma? Arall tydi, ond mae hynny'n amnythu rhwng pobl sydd efo arian, pobl sydd heb arian. Ynddi. Pobl ifanc sy'n methu fyw adra, a beth bynnag posgwm, unwaith eto yn cael ei prosbi ac yn methu mynd ymlaen i addysg. Mae sylfaenol anghywir yn dri, o ran, ar un llaw, mae'r llywodraeth yn pwysau na ni i gael bobl ifanc i'w hyfforddi ac i'r colega ac yn y blaen, ac isio gweld pobl ifanc yn symud ymlaen i addysg bellach neu addysg uwch. Ond ar y llaw arall, di'r amwda ddim yn cael ei creu na di.
Ac os wbeth mae'r amodau yn creu rhwystyr lle, o ran galluogi pobl ifanc i symud ymlaen i golega. Felly, dwi'n meddwl, mae yna bwyntiau allweddol fan hyn lle, sydd angen i'w adnabod. Ac dwi'n gobeithio o'r drafodaeth da ni wedi cael heno lle, bod ni'n adnabod 3 neu 4 y bwyntiau allweddol allwn ni mynd yn ôl. Ac yn enwedig pan mae'n ymwneud fel polisi cenedlaethol lle, defnyddio hwnnw wedyn i geisio rhoi rhyw fath o ddogfen lobio at ei gilydd, bod mae hyn yn broblema sy'n gwynebu pobl ifanc ar draws y wlad. Felly, mae yna wybodaeth allweddol yn o'ch profiad chi allwn ni ddefnyddio i geisio dylanwadu'r bolisiau cenedlaethol gan gobeithio hefyd defnyddio'r rhwydweithio mewn ardaloedd eraill i wneud hynny lle. Diolch Iwan, ac yn y fan yna, dwi'n meddwl bod Mair wedi codi, wedi rhoi bys ar yr union beth mewn ffordd heno, sef y dilema yma da ni sydd yn cael ei wynebu a'r problema mae pobl ifanc yr her sydd yna yn barhaol ac ryn da chi yn ei gwynebu o ddydd i ddydd, ac dwi'n meddwl mae Does yna ddim byd arall wedi dod allan o'r drafodaeth da ni wedi gael. Dwi'n meddwl bod yna fydd wedi bod yn y drafodaeth. Dwi'n gobeithio bod chi fel cynulleidfa yn teimlo felly hefyd. Ac os oes yna rhyw un cwestiwn mawr i disgwyl allan y fanna i ofyn, dewch efo, gan i daflu'r peth ar agor am eiliad. Ac os gynnwch chi rhyw gwestiwn, chwedwch y llaw am i ddawn i ato chi. Os nad oes, dwi'n siŵr bod yna ddigon o gwestiynau, ond efallai sy'n ni'n cymryd trwy nos i hateb nhw. Os nad oes, da ni dod â hi ben gyda diolch i chi'r gynulleidfa yn benna am ddod â'ch gwestiynau, am ei gofyn nhw ac am wrando ar y panelwyr ni trafod nhw. Mae gen i, fel da chi'n sylweddoli, dwi'n wedi dar drafodaeth i ben cyn gofyn llwyth o gwestiynau. Ond maen nhw gyd yn mynd i gael eu hatab. Dyna y peth pwysig heno. Ac os gynnwch chi gwestiwn, mae Gisda wedi derbyn nhw. Yna, dwi'n iawn Mair, mi fydd yna atab yn cael ei gyflwyno, byddwch chi'n cysylltu. Dyna ni, ar bob cyfri. Ie. Diolch. Diolch yn fawr am y geiriau hyn yma. A diolch i'r panel i gyd. Diolch i bawb sydd wedi rhoi cwestiynau ymlaen i chi. Dwi'n meddwl bod chi gyd i gael atebion da chi, ond ath off Bryn yn dweud, y rhai sydd ddim wedi cael ei atab, mi fyddan nhw'n cael ei atab i chi. Hefyd, os fysa chi'n mynd i llenwi ffurflen adborth y noson yn y cyntedd, chi roedd chi'n allan, so ni'n falch iawn sa chi yn chi wneud eich sylwadau ar y noson heno. Hefyd, mae yna luniaeth ysgafn i gael yn y bar felly, diod ysgafn felly a roedd bach i bita felly. Wedyn unwaith eto, diolch yn iawn i chi gyd am ddod yma a diolch eto i'r panel. Diolch yn iawn. So, how did you feel they answered your question tonight, Ben? I think they answered it brilliantly. I think they're going to do something about it, so that's good. Yeah. It's good that they're trying. What did you think of the night? Did you think it was a positive night? Or? Yeah, I reckon it was pretty positive, yeah, fair play. Yeah. Wasn't bad, yeah. Brilliant, thank you. Thanks. Wedi di ddeitha lle ti wedi dŵad heno? O Pwllheli. O Pwllheli, ie. Ie. Ac efo bwy wyt ti? Clwb? Gwasanaeth ieuenctid.